la re tsitsa la theta mabethabeng diana ka tsela diela mabatha ya selantseka ya mmaya tele motella ruri lona a go tlotswa mona le mathela pele go tsitsa ha tlabelo ba shanyana ho bana ka le ka putsela le nna eng khatle ke ratana ka ditlori le bile di ba khate di hlaba go tla etela ka dikgokapo ya banna a wa ha le ka tshola noto ka le tsong ka le ya bela bogena le ka tibang ka kena ka ena le go tla le tetsi di ka tlhola tshwanela a ke dipuo di mpike thabela mokoko empa nna go pathapedi ya sentro tsaka ke motho a di apidi ho bua nna ntwa kwela motauye motola mphamela a tse khwaba sona sa mabele te tsola ka la bobedi banna ba fete le thupa e wotlolwa e sa le metsi le go tellela ha e omme ka go be di kotokoto ba hata ka o tule toto ba ntselentse go phile motoko tsa be di khabonokwane ha ona kopanya diboko ya bogokwa di kwete mona ke magoe thupa meka e tsile bodibe monongwa ha e sa le ngwa hola ka le ke ena e le kolo tse thupa ke tshwere ka matso a mabedi ha go tla ke ntsha batho metupa o tla utlwa ka le gata go fitile ntota kwela tsebedi e male pantse totomela thupe le holo siane le ditsepo se le tense le mo se a kodimela menyaka e tsamaya le kope ina ga hana ka ena fitela le ana ne tsibile le phamisitse matsoho ke satana tsa molala ke kwa ipile sa tau hana ka mothego segwe ke go ba ka thata mekhile ba ke entse le lumulo tsang ka magalo banna ba maba bona phasallang jalo ka madimo a pele kwana ba ga boshabane ikabeng ka dithota di latela matloho tle se le kwekwetsa mogau ona ge ke be ka thaba le tola ka ba ga bona mehato ya nkwa ge hana se kwa se swentse bile se kyalwa le kidi hahabi o lo fu kwatile o hema o budula batho marakabe ana ge ke fetla ntata masibupisa mollo wa dihele le batla mane tshesa le tlabola makheku diteru wena ke no tie kgolo ke bina ke thentetsa ke a go tsaka ditsobo ke fegesa dikgala ke pile mona go pheuwe dikgang selemo se a fela batho ba mata se gatlhanna ke twaetse mokoka betsana di mata ke di khamisa mabwele panteng ha le sera le wena ke botsisi fuba ke batlamela bana ba dithota tse fetang le tsa mabubu ke tshose batho ka maswa ke tseba ke matlaka a matswa ka dilona mo mmediso tsa batho anong a kgotsofala ha bona ke fitla ke tshwere kwantsanya le letsonye le bosibu go e thara ho ipaka e fule tsogo ga batho ba eme mmananeng ebile ba bona le ke basadi ka manthutu e tieliana ba batha ke teng ka ga lona ke shebile ba le potang ka mogau semana se tswa ka magalo se go be o feta sefako jwale no tsikitsela di ya baloma ke bona di sia kefu batho ke gomme ngwana ho ntatoa ha ke itse a mojwetse a pasa magaki bwana a ke feta tseleng a ho bula ke go ile di kaune fa tselela le a ntse ba hanka ka difasolla magana ka hlona mataba tsa nsara mogau ke tshwere phagela ya nkwele ya sekolo pata sentseng se phela bongata ke botlodisitse matlhaodi mo nako e telele a ne mpata tse sikwa le tlo di fumana ha e le tse teng tsona le tlo di tswala di tshisa bona difofu ke tsena di gakisana mafeneta mona tša o gabella mala ka mpeng ya motho nna ke seile ntho ya mokokong wa hola monongwa ha ke ipetile le kgathe ke thaethile jwalo ka motho wa ntate ke tisitse ditsika bashanyana kgwedi tsa maria ke sekolo pata sememme thume mokete o tsebe o lwaela go tswa matsatsi a magago e senywa ko ba banna ba fetotse matso a bona masoto ba sa batlo o sebetsa me ha e se tshwarang ka thata diala mabata satane ka ga gona a tlhoke poleke a tlatlatele ya balo kgathalla bo ya batho wena ke kgabane ya mogogo se kwankwetlagadi ko lala sanka thoki difilla dipula a le sankgolo le botse kgaitsedi ya lomile tlamadi ba jue phefo e tlama botsela e retidisa magu sefako ga sena sa tsela se a se se ka ba sa thilwa ke dinga kana ka hetla ba ke sentle le gore ke gotse kgaola o se ka ba go tsa o shapa ka ntho e tshwe tshwereng ka letsong la hao ganong o sa thola o ntse re sekela e hela diala mabatha ke rata ebile o gotsa fosodimo napatsi ya go tlanka e tshisa ya tukalo re tlhasetsa kgoma tsa tuka sebakeng senyoketso monokolotswa gwampetla se tshele le kopela phala se o kgaoa phala ga e lla melomong ya banna tlhakadika